Ha, elok, elok, elok. Lantik, lantik, alulai. Ah, tu nan 87 nyo. 87 ka lopeh. Jan sampai lupo. Piliah tampek duduak masiang-masiang. 87. Bisuak ndak ado lai. Hari Salasa jan lupo, talang, talang. Bambu kami. Di talang. Bisuak di ma, Pak? Oh, bisuak bisa miliah. Lanjut lu. Ini lanjut lah. Itu sudah mancari 87, 87 sudah keluar. Itu nah, dia nak bagi lah tu. Apa kecen? Ada mati panjang. Maaf, malenceng saketek, Mak. Sabagai untuak tambahan, kalau ambo di pondok, nyo ikolah nan baraja-raja mambuek saketeknyo. Iko balakangnyo warna merah, hijau, oren, nan putiah. Iko namo suko jangguik. Iko, nah, tali balilik. Kalau untuak di balakangnyo, iko modelnyo. Nah. Iko nan basulam. Iko tali ciek. Basambuang. Nah. Warna Nah, ko penampakan dari lua. Kalau yang iko khusus kala. Nah, kalau ado minat, bisa dicaliak di Kelok Pauah Pariangan. Nah, iko model pondok ambo. Kalau untuak Facebook, bisa juo dicaliak di samo dengan YouTube ambo, yaitunyo Dodi Atuak Pariangan. Sakali lai maaf, agak malonceng saketek. Yo, nyo sakadar untuak informasi, sabab kalau untuak iko channel ambo alun ado lai, jadi tapaso ambo tempekan di siko dulu. Kalau lai suko jo konten ambo, silahkan like, komen, subscribe. Dan tarimo kasih dan maaf dek karano lah malenceng dari apo kito biaso saketek.